Hawane dina Minggu sepi. Pulang belanja lur. Pokoknya lek dina Minggu tak sempat nih harus metu soalnya apa bosen ya di omah hari-hari. Jadi lek belanja pas tak tepakne pas hari Minggu. Sekalian belanja sekalian dolan. Hawane panas. Meradem nih panas. Apa tak nyempal rene? Nah, ini kowe kete ning ndi to, Pak? Hawane iki panas tapi adem. Ya anget lah. Kabute ning kono. Kaya ngono. Kembang sakurane ra ngembang iki lho. Kae sing gembel ning kono geren. Wes narik cilik ndelok iwak sampai kaya ngono. Pedaku lu tak tuntun nih. Selalu. Belanja aku sak jambel kerat tekerat. Iwake ngumpul ning kono kuwi. Kuwi. Lah. Kemampul itu malah ngeluwangi nglangi ngece gitu lan. Wih. Arek cilik ndelok iwak kesenengan kae. Elak kecemplung piye kae dolan. Iki, mboke ning dhuwur, bapak ambek ibuke ning dhuwur anake mudhun mengisor senengan ndelok iwak. Panas sih. Panas lan. Panas tapi saya adem nih. Rame taman tuh lihat. Panas-panas kayak gini seneng wong keluar itu seneng. Kan anget tuh. Banyak. Tuh. Istirahat sih lur. Capek. Muter-muter kayak kitiran. Sungainya di sebelah sana loh. Rame kalau sore kayak gini nih. Apalagi ada mataharinya, banyak orang keluar. Jalan-jalan tuh di sebelah sana tuh. Banyak tuh. Banyak orang di sana. Tuh anak kecil-kecil tuh. Sepedanya tuh enggak anak pedale beda. Enggak capek. Hari Minggu. Ini taman yang baru ini. Belanjaanku lihat. Hah? Arek kelengere. Arek kelengere.
Blonjoane sambrek-ambrek. Wah asin segini 100 cm 50.000 segini. Ini buat apa? Ini dapur. Aku tadi minta cabai ini, lihat. Cabai hijau. Minta cabai 3 biji tadi. Makan bakso minta cabai 3. Beli keset ini lor buat kakekku. Sumpit segini 50 ente. Aneh. Kalau aku yang nggak beli ya wes kuwus di sini nih. Majikanku itu nggak mau ngurus ini sekarang. Ini apa tadi? Mau punya kakek ini. Wasabi. Kakekku makan, kalau nggak pakai itu nggak makan. Alah Gusti, kacang. Oh. Belanja dewe. Stop pokoknya. Aku beli tutupnya gelas kemarin tak pecahin satu, jadi yang pecah aku buang, yang ini ganti. Aku ngerusakin barang. Tapi aku ganti, aku beli 2. Ini aku mau taruh di depan kamar mandinya kakek. Ini buat di mana aku nggak tahu. Oh, mau tak buat apa? Nyikat itu loh, papel-pelan dulu ini. Sikat. Kalau pakai sikat yang anu itu nggak enak sama sekali. Kulkas. Itu daging semua. Daging apa di situ? Aku beliin roti apa ini, bolu gulung. Dia suka loh kakekku ini loh. Lama nggak beli soalnya aku kan yo belanja nggak pernah lama. Ini daging pakai. Kulkasku tak penuhin. Yang nomor 1 tadi aku beli ini, nyari ini loh. 2 toko baru dapat. Ini namanya Sandori. Sandori. Anget banget kalau minum ini lor, beneran. Di badan itu bangun tidur bisa enak. Ini punya kakekku, tapi aku kadang-kadang disuruh minum juga, tapi nggak setiap hari minum aku. Nggak kuat dadan, sesek. Lihat. Makanan kakek semua ini punya kakek. Yakult segini nggak sampai 1 minggu loh ini. Berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 10 biji nggak sampai 1 minggu. Kalau tak beliin 2 segini, dia habisnya Senin, Selasa. Berarti 9 hari 2 slop ini. 9 hari. 1 ini nggak sampai 1 minggu. Paling suka dia minum Yakult. Sprite, Coca-Cola itu punya kakek semua dia minum. Sebenarnya dia nggak begitu apa. Sekarang nggak boleh lah minum kayak gini, tapi kakeknya suka. Majikan saya juga nggak bisa ini. Nggak ngomong. Terus pokoknya apa ya? Kalau orang bilang kayak gini kasare, apa yang dimau kakek itu ya wis terserah lah. Orang udah tua mau apa terserah kayak gitu majikanku. Yang penting apa itu
kakekku itu seneng gitu loh, bahagia dia bilang kayak gitu. Ya Allah, sementing kakekku ku seneng, bapaknya seneng jawane. Walaupun apa sing dipingini wis terserah lah kayak gitu. Mumpung dia masih ada katanya kayak gitu. Jadi makan apa yang nggak boleh katanya dimakan ya nggak apa-apa wes bilang gitu. Aku juga nggak bisa bilang jangan loh. Orang kakekku juga masih bisa marah-marah, ingin dilempar. Aku beli kayak gini. Ya Allah, heran aku sama batuk ini, kok nggak hilang-hilang. Kayak rasa cintanya padaku nggak hilang-hilang. Ya, nggak ada apa-apanya. Murah loh ini, 40 NT loh ini, lihat 40 NT, ada tutupnya kayak gini. Dicuci dulu. Mana gosok aku tadi? Aku juga beli sumpit. Sumpit segini 50 NT. Dapat berapa nggak ngitung? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dapat 20 loh. Nanti yang 1, 2, 3. Aku mau ganti punya sumpit kakak itu loh, udah jelek-jelek. Yang 6 aku mau kasih ke kakek, yang sisanya aku mau taruh sini. Sisanya disimpan. Ya Allah. Beli ini, nggak tahu cukup apa enggak ya. Tuh apa pancinya kakak itu loh, saringannya kayak kurang tinggi buat ngetim barang. Ini aku mau buat tempat minyak, ini 40 NT juga loh ini, lihat 40 NT, nggak kelihatan 40 NT. Aku yang beli tapi uangnya uang kakek. Jadi belanja aku sakarepku ngono loh. Apa yang dibutuhnya itu kayak barang-barang kayak gini kan aku juga butuh. Ini kemarin pecah 1. Jadi aku beli lagi, ini 1 paket dapat 2. Aku mau ganti ini tuh. Kalau nggak dipasang kayak gini, minyaknya kotos-kotos. Ya Allah. Buat tadahan minyak di kipas itu loh. Dikasih tisu aja. Begini, pasang di atas itu. Oh, sini. Kelihatan nggak lur? Kayak satu ukuran tapi kok susah. Loh, kok susah? Oh, benike sik nang dhuwur. Ora kena lho njaluk di apa jenenge di tangan ngene iki apa iki lho. Kak iki lho. Oh, gak iso cepet lho. Ini lho. Nah. Ora ditang ora kena iki. Jadi kebuntutan ini kayak gininya itu lah, nggak bisa cepat. Jadi ini orang kena dipasang gimana? Nah, kudunya ini lagi kurung apa kok wis seret. Nah, ini kita ayo util ora karo-karoan ya nih bulan.
Iya lah terusan ini. Masa aku tuh diganti kabeh padahal baru berapa hari loh ini tak ganti. Ya Allah, selamat Masya Allah. Dipasang kayak gitu apa ya, minyaknya itu enggak, kan ini ada kipasnya ya, ada kipasnya, kalau muter itu minyaknya itu ngembung di sini nih, makanya dikasih dikasih tisu sama ini, jadi ngembung di sini. Nanti kalau udah penuh baru diganti tuh beli lagi, enggak diganti dicuci. Kalau dicuci siapa yang mau nyuci minyak kayak gini nih, lengketnya minta ampun. Ini yang sobek kemarin ini masih belum aku buang tuh, patah dalam itu, padahal baru beli belum dapat 1 minggu patah lagi. Lampe pokoknya boros. Hari batuk tok tidur tok gaweane, pokoknya mari megawe, mari tandang gawe ngopeni yeye wis turu. Pagi yeye belum bangun aku tidur aja. Majikanku juga lagi apa namanya, jalan-jalan ke Malaysia belum pulang, mungkin hari Senin enggak Selasa pulang. Dia bilangnya 10 hari. 10 hari nanti datang anaknya yang di Jepang juga pulang ke sini mau latihan apa tamping itu, tentara itu. Kalau di sini kan diharuskan latihan tentara kalau anak sekolah. Ini yang jelek-jelek aku buang. Ya Allah. Batuke ora waras-waras. Kon waras piye wong awake ora gelem menang obah. Capek. Aku tadi ke toko Indo makan nasi rendang, makan bakso. Orangnya kecil makannya banyak katanya. Katanya yang jualan. Mumpung nafsu makan, kalau nggak nafsu makan ya nggak makan lah boleh. Makanya kalau disuruh gemuk gitu susah. Nggak ada temen, Mbak udah kayaknya hampir 1 bulanan di rumah sakit, kakeknya aja nggak bisa ini, nggak bisa apa-apa gitu. Tapi aku nggak punya teman. Biasanya ada Mbak buang sampah. Mbak bilang kemarin telepon itu aku nggak kerasan ya di sini lah, terus piye? Aku juga nggak bisa berbuat apa-apa. Soalnya kan majikannya sendiri-sendiri. Kalau ikut orang walaupun sakit disuruh tidur ya tidur, tapi kan ya jenenge orang ikut orang ya tidurnya ya kalap-kalap. Enggak nyenyak iyo. Aku aja kemarin ke apa itu, ke apotek lagi beli obat 600 NT. Kalau di sini sakit, kalau kayak aku ya jangan mandang uang, penting sembuh.
Yang sebelum itu aku beli 280 sama pil-pilnya itu ya pokoknya habis udah 2.500 lah aku beli obat sendiri. Ya dikasih sama majikan tapi koyo nggak ada ini loh, nggak ada efeknya itu loh, sampai kayak budek kupingku minum obatnya itu majikan. Malah aku ketambahan obat ini lagi beli sendiri, punya majikan nggak tak minum, tinggal berapa itu nggak sembuh-sembuh, malah aku beli sendiri, malah ya alhamdulillah bisa ngomong. Kemarin nggak bisa ngomong mergo watuk. Digawe watuk kadang digawe apa kok digawe watuk, digawe ngomongi watuk, kadang sampai kepentut. Kadang ketawa sendiri. Oh alah, ora sanggup yo cah, ora seneng videoku rasa didelok. Aku iki wangi penakan nggawe video gur mek kanggo apa ya, kanggo delok-delokan. Delok aku kemarin beli obat, lihat buat 5 hari katanya, dia bilang aku kasih kamu buat 5 hari ya, soalnya batuk itu agak susah, bilang gitu. Ngerti jane wong ku ya, aku yo ngerti lah batuk iki randang waras-waras. Tadi aku beli lagi nih 240 ini dua, semuanya buat batuk ini. Aku mau coba yang ini, minum obat atau dicoba. Aku kemarin beli yang ini agak enakan tapi kok kurang piye ngono. Aku mau coba yang ini. Katanya adikku kemarin minum ini sembuh dia. Ya Allah. Dan kayak toko obat kamare kebak obat. Ya. Piroi. Iki sing warnane pink ini, warna pink ini kayak permen. Ini kayak permen. Ini layan dulu. Salah aku lur tenan. Naik peda ontel lho rono-rono anggitmu. Kalau dianterin supir seneng aja, cuma kan kita nggak bisa main ke ini, ke tempat ketemu temen lah, makan di ini kan nggak bisa. Waktunya kalau diantar supir kan ke situ ya situ aja, tempat itu ya itu aja. Sedangkan aku kan waktunya keluar cuma waktu belanja toh. Libur nggak pernah. Gak percaya ya wis. Kandani aku ora tau libur ora percaya ya wis. Karepmu. Aku teh bobok. Bye bye.